Bueno, este lago es uno de los más grandes de Argentina. Podés llegar a Bariloche, tiene 500 metros de profundidad. Dicen también que es muy frío. También dicen que hay un monstruo que se llama Nahuelito. No sé si lo vamos a encontrar. Espero que no, pero bueno, no sé. Estamos yendo a una isla donde los chicos se van a sacar fotos.